Ma tdiranji ara ad hedreɣ ciṭuḥ. Azul. Aql-aɣ di Télé Kabyle. Wala kra n yimeddukal. Ay. Aql-aɣ i la gare, netteddu ɣer la ville. Malheureusement, yemsex akk isem-agi. La qualité de l'image cwiya ar deffir, oui. Ad nṣewwer ar deffir. Atan la gare routière. Aql-aɣ tura nekcem-d la nouvelle ville. Newweḍ lǧameɛ, umbeɛd ad nkemmel d asawen. Tagi d la nouvelle ville. Tura ad neḥbes yiwet la station. La première station. Alors, c'est la première station. Nkemmel d asawen. Voilà, c'est la première station. Voilà. En direct. Srid, srid, c'est en direct. C'est en direct, ugadeɣ ad yi-d-tesɣimeḍ abɛaḍ dagi. Ad nɛeddi sennig yiwen n bâtiment, akka tettwalim. Voilà. Prochaine station, deg unnar amenzu n novembre. Atan lǧameɛ. Nnig l'université. Wagi d rond-point du 20 avril, akka i s-qqaren zik. Tura yeqqel d le pont, le pont du 20 avril. Neɣ la tour. Tettwalim dihin la tour. Tin i mi qqaren la tour, la première tour n Tizi Uzzu. Voilà, la sennig l'université Mulud Mɛemmri. Tura ad nɛeddi sennig biomédical. Neɣ la faculté de médecine n Tizi Uzzu. Sakin. Tagi la faculté de médecine n Tizi Uzzu. Atan ayen akk d la nouvelle ville. Kayna l'université Mulud Mɛemmri, ata la faculté de médecine. Voilà. La nouvelle ville, akk tettban akka sakini. Voilà. Tura newweḍ ɣer la deuxième station n télécabine akini i d-yezgan zdat n unnar umenzu n Novembre. Voilà. Ad terseḍ akini, ma xaṭer. Bac kan rriɣ-d la caméra lǧiha ur tettedduḍ ara. Y a aucun problème. Semmeḥ-iyi, ha? Y a pas de problème. Voilà. Nekkni tura i d-nufa lweqt bac ad on s'amuse avec les nouvelles technologies, akini. C'est un plaisir. Wallah, c'est des retraités, voilà. La deuxième station, dagi. Allah yesɛed, bonne journée, hein. Saḥit. Et la deuxième station, voilà, dagi. Donc, après, xedmeɣ les réglages akka discrètement. Anwa i d-yekkan yid-neɣ? Xedmeɣ-d un message. Mazal deg dernière station i d-yezgan deg Medduḥa. Ad nɛeddi sennig n unnar umenzu n Novembre. Tura ad nɛeddi sennig umenzu, stade umenzu n Novembre. Akka, tura neqleɛ. Nɛeddi sennig n tribune, la tribune officielle, tribune ouverte. Umbeɛd, voilà. Ata tettwalim d amek i tleḥḥu tmacint. Voilà. Hada unnar umenzu n Novembre. Dagi, tura ad t-id-nkapti un peu plus s lǧiha nniḍen. Voilà. Wagi d annar umenzu n Novembre. Voilà. Ad nxeddem la musique dagi, neẓra acuɣef. Ad nesprépari une cérémonie neɣ kac ḥaǧa. Il y a de la musique. deg unnar umenzu n Nuvember. Voilà, tettwalim-d annar umenzu n Nuvember, iḍelli terbeḥ dagi la JSK timlilit-ines akked Magra. Yiwen yiswi ɣer ulac, Magra contestin mliḥ le but-nni i sen-yefka umfarag neɣ l'arbitre arabe. Nnan-ak c'est un cadeau. Wten-d deg-s, voilà. Atan unnar umenzu n Nuvember, tama-s, tama n unnar umenzu n Nuvember, akka tettwalim d CHU Mohamed Nadir, temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Voilà, ayen-as, le reste d tamdint n Tizi Uzzu, ar tama-inu. Tettwalim. Yewwi-awen-id de belles images normalement. Malheureusement kan ur ssiriden ara mliḥ les télécabines-agi. Yella uɣebbar, yella unnat. Donc, voilà. Tura nessaweḍ ar Medduḥa. Newweḍ ɣer taggara n voyage-nneɣ ɣer Medduḥa, la dernière station, tettwalim-tt akka dinna. La dernière station, voilà. Tama-agi d Medduḥa akkit. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat.